Selamat berjumpa lagi. Hari ini cikgu akan buat satu teknik menjawab soalan kertas 2 matematik SPM. Oke, tajuk dia adalah gabungan transformasi, yang mana ramai murid mengalami kesukaran untuk menjawab soalan ini, sedangkan soalan ini adalah mudah. Oke, kita terus pergi soalannya. Rajaan 4 menunjukkan 3 segi 4 ABCD, EFG, H dan juga MNPQ dilukis pada satu saja tes. ABC, kita tengok ABCD besar, kemudian EFGH kecil, MNPQ pun kecil. EFGH ialah image bagi ABCD, maka ABCD adalah objek, manakala ini adalah image. Dan di bawah satu penjelmaan WV. Kalau kita buat dia punya pergerakan, kita akan tahu sebelum dia menjadi EFGH, dia akan melalui ABCD, akan melalui NPQ, dan seterusnya dia akan melalui menjadi EFGH. Dibagi tahu sini WV, maka V dahulu baru W, maka V dahulu baru W. Okey. Tujuan kita buat ini adalah untuk memudahkan kita kenal pasti perubahan daripada satu objek kepada, ini kita sudah tahu objek, ini image sementara, dan juga ini adalah image akhir dia. Kita tahu bahwa kita akan membandingkan untuk penjelmaan B, kita hanya tengok ABCD yang besar tadi dan juga MNPQ yang kecil. Okey, kita terus coba jawab. Jawapannya mudah saja. Tulis B, 1. Kita nampak perubahan saiz yang ketara dari besar ke kecil, maka jawapannya adalah pembesaran. Okey, kedua. Selepas pembesaran, mesti kita akan cari dia punya pusat pembesaran. Pusat pembesaran dia adalah, kita hanya temukan bucu dengan bucu. Kalau kita tengok D akan berjumpa dengan D, kita boleh anggap dia seperti ini. Bucu jumpa bucu, A dengan Q. Jika menggunakan pembaris akan lebih jelas, dan kita akan dapat pusat pembesaran dia. Ingat, kita selalu beri pada koordinat. Koordinatnya adalah 4 dan juga negatif 2. Dan yang terakhir, faktor skala. Faktor skala ini sangat mudah, kita hanya perlu kira panjang image bagi dengan panjang objek. Kita sudah tahu bahwa objeknya ABCD dan juga MNPQ. Kita hanya kira bahagian yang mudah. Kalau kita tengok pada gambar, yang mudah adalah garis B dan juga C. Garis B, C. Kita kira untuk objek dahulu 1, 2, 3, 4. Manakala kalau BC ada di tengah, artinya garis NPQ adalah dia punya image dia. Sudah dapat, ada juga kesalahan dia di sini. Kesalahan ini sepatutnya kalau BC artinya M dan N. Kita kira 1, 2. Maka jawabannya 1/2. Daripada 5 markah kita sudah dapat 3. 1 markah, 2 markah, dan 3 markah. Seterusnya, untuk W pula, cikgu buat sebelah tepi di sini. Untuk W kita hanya bandingkan MNPQ dan juga EFGH. Kalau kita tengok FG akan bersambung dengan MN. Kita akan tengok seolah-olah dia dipusingkan. Kalau kan begitu, dia dipusingkan. Tapi kalau kita pusingkan secara macam mana sekalipun, agak susah juga kita mau bayangkan. Cuma kita tahu dia adalah satu putaran. Putaran, kalau kita tengok dia punya atas nih dengan yang dia punya ini, seolah-olah kita kasih putar dia. Kita kasih putar dia dari begini jadi begitu, dari tegak menjadi baring. Okey, kita tahu sudah. Dan kita tahu juga arah pergerakan dia adalah lawan jam. Terus tulis lawan arah jam 90 darjah. Dan yang terakhir yaitu pusat putaran. Pusat putaran ini cikgu sudah buat, selalu juga cikgu buat. Kita hanya bandingkan, kita kira dari objek ke image. Kita akan kira G ini akan berjumpa dengan N. Cikgu menggunakan jauh, kita kira berapa kotak dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudiannya kita tahu dia 6, maka kita bagi dengan 2 sama juga dengan 3. Artinya dari N ini kita akan gerakkan dia sebanyak 3 kali 1, 2, 3.
dan dia akan naik ke atas sebanyak, tadi kita kira 1, 2, 3, 4, jadi kita akan naik dia seka, turun dia seka sekali. Oke, kalau kita tengok kedudukan segitiga ini dan juga segitiga ini adalah sama. Sebab itu pusat pemutaran dia adalah, kita tengok, 2 dan juga negatif 3. Mudah sahaja. Kita jumpa lagi pada soalan yang seterusnya. Tips menjawab soalan SPM Matematik.